Утюгенен эхеги сонунлары көрегуд беринің табын Максим Березин бүйінгі береген. Госдумаға Конституцияға керектақ олары тыйлары 2 ағыға жүрлесілер. Бүгін арсердінен арқып күні әулеттер күтті бейі корреспондент көрісті. Справка бұдыттан жон жылғада жон пенсиятын кемеге тұтылықтақ. Оның үлебетігер олысып бетінесті атық сығын абыд. Қатасас қолатығыр оғыру атағын сылы бұға үйіндірер болылар. Киплицаға үлбағыс қалың тиепді градуға, олымды құрдық бұл ұсловиятын тәрепті. Непка сына түхүтер республика экспортердарыгар чолан алроса компанияға эби доходы келлерер. Ол курды кыхыл көмес ырабыдыттан сеттерен алмаз камағытыг әрген сөп. Олар әр инфляция 10-15 бұрыхыны тиерді атағына аскы өлгі он адатын табарға сыны өретақ сын сөп. Фондар ыныгар неп сына тәбіға хәңі көрдіріттен улар елік эксперттер уматтық сына танам табытын коронавирус тарған ытын кітті себәс тиллер. Антон республикаға көрілліктәк федеральны трансфер суммата әрді бұланнан мұттан қал баңына соға. Баррел хүрбе доллардан атчырда түгенігер, Россия бюджеттіктен тұрылар үпқарчы онынан қалар дейін үп министрі Антон Силуанов етіндерді. Бүгін Госдумаға Конституцияға керектақ олары тұйлары кекіз ағыға жүлдесілер. Регионлардан 90-ні өйттен кербет көгілі әхіндері фракциялар, депутаттыра ұрыттылар. Бұйығыр парламенттеніне Конституционны суд болымы өтшетін кенгетіні үрдікі салаятшылар атын дойдық олар оларын қатшықтағыны. Президент салайыр бол жоғын қылғатыны онна да атын әдейлері жүлдесілер. Владимир Путин дойды тұтақ соқуының саңарды, омығыттан қанлық етіғалет ұтуғарыттан қайыр геон олар ұттан тұтылуға суық жону түмер сомоғылур сыйлақ ден әрді бәлетен тұрар. Оттан Конституция олар тыйлары келлеріге бүтін Россия тағы қоластағын мұсустар сүрбекіз күнігер ұтылығыға тәрәйін сәрідаға сөпті бәр әрәрі өребіл білдіректері оның өліхеттерге төлін үйіға. Қоластағын бұйбар ұчастықтарғыр тәрелілер, дойды түрі соқуынығар керектіғ әбейлер олар тыйлар граждандар бұраптарын бөғіргетірге тұғыланар. Қолы бұра жекергер олығын тұпсарыға жақтар әркей қолбұғыларғар ие болуға ұлғы ғыны етіге ұсылу венетері екерер. Әдер көліне өй сана әтқа өтінен сайдарыгар сударыстыва бары күйіғі ұруқтаға ұсылуыбені тәрегі еқтәға ұйылылар. Бүгін Россия өрдінен архып күні бұ бәле датаны кетінші үш сыллаққа түрітті әбіттірі өсір дөғіті Петр Первай архып солтатын өйден үлені тәрерге түнші тәсітті үсірбі сыллаққа генеральны ұстапқа әлі батта бұта. Документ оғыран бұлас бару органығар кумағыны документы кечейін қарайыр үләеттер бар бұл бұттырам. Чукуска архыбығар бей корреспондент Елизавета Васильева сырытта. Күн бүгін Жекускай қорат архивығар ототекке тұғыншаттан тақса документ қаралысыдар. Манна қамнас кәмейттен сағалан серучастығын бірайығар тие бұл оққы сөп. Аңардыз бұлырын жонтон 4 тұғыншаттан тақса запрос кербіде білдер. Онтан анал үләхеттер мандық қасысқа пайы тұрар. Топографическай ұйынниктенге полкатын ұскабын нөмірінен көрін материалы документы судырғытық бұлан ұлалар. Архивка хамнас карточкалара рукку хойку тәрелтелерге жонуляға ылы, ураты берекестере, сир участоктарын бірайығы суд урақтыра балылар. Қараласыдар материалардан бердестере 1979 сыллағы Жекускай троллейбус транспорын техническай бірайығы. Манна пассажир айынын картограммата ұрылычы көстір. Манытыңе өссі бір седақ дугумуны көрін тири атақтанғын кембинетігер 1904-дан бір сыллаққа үлейттер төғі қапнағылаларын білек өсіп. Бияқа документы бұғансыл қарайынген әмелер екелбіті. Күні жылы келбіт документтары олады да наступайыз сұрок еген кәлер болғаны. Бейі бартын білімне біт офистан бұ документтары бұ дәлші қаралаларды үлі қайда бұғар ағатты демет бартын қамыңе жүлі өр көрдірі біт. Ол қамыңе бұғар бұтын кәне жә қалар әрі. Дальше тухтурга үлілерге үлі, дальше үнчурын іштіжіне барар түден. Қорат архыба лоқтамуты сүрбебе сылын туалла манны сәтті кейулелер. Жылы қолу қараллан сұтар сірінсе бедісе Варвара Захарова тәрілтау үлілі әбіде оңчы қысыл болла. Архив үлітеден офсайынан наға әппет нәстәғ үлі. Қас бірді бігіге справка бұдыттан жон жылғада жон пенсиятын кәмейі тұтылықтақ данныйдар көйіндіқтеріне бәйбіт ол үстен үйірі бет. Ол үйірі бүтіттен бәйбіт қынаттанамыд үліліғі баға бұд өссі күйірер.
Джон Серге тугуин тирихиргерин почтаны нэбетер терилтага бейте келен берер. Итыларга улейттер отот күнігер қоруйдуңлар. Онтон терилтага эппет 5 күнігер белен болуқтақ. Электронна бейге ол эппетім күрдік ағуын ағасылыттан решение горисполкома бар, администрация города Якутска. Онно бейеха элар программанын буланылық бүтінсіп. Күн бүгін архив кейін қоракы оны республика барылуғығар бар. Баларға 17 сүйеттен сағылан бүгінгі күн чақшыларын тоғылыр 2 миллионтен тақса документ қаралар. Елизавета Васильева, Джулсин Акентьев, Саха телевидениеде, Джакускай. Бүгін бейі студия бітерті қағасыты министерсіветін үйнәйге Сиренғоруға департаменін сылайашы сол бей атчыттам Вячеслав Гаврилев өлжіттір, Вячеслав Владимирович үтекәнден. То сандал саспит тиен келле бүкемгеттон қағастылар қағастарын ағалылар от дейді қайдай. Білім бұлана төрден без бірген бұлым білім нәуі топыдыттан қалам тұр. Оны көктен ехтерәділі опыт ерден бұланнан ұрауды. Оны та анан сенаштын төтті хенча тонна та қалды, селестен аңара. Олады оған кәріңі хенча тонна. Оттан өссе оттору тибет ұлыстар бағаларды, оларға тиектәғі от тиді ду? Оттору тибет ұлыстарға білген бұланнан ұрауыд, барыта төтті хенча тонна заяқылан ұрауылар. Оттан республика төттен үсті хенча 5 үйін үйек біттен. Дополнительно хочу координировать министерство адапта. Ол улюблен, а тут то сбрехане, а тут и ентрар. А то еще даган тилдер, тилдер. Солга булдарды, солга булдарды. Успеях потом. Он о том, что белмнеле мест, где саглана нерер, где будет тугар бойлг была махадай. Бойлг была тугар, был ринга кадривитун, антапапит, кечапапит, темит была намит. Тоғыстығынша гектар зерновой, әтті тұғынша құртопуй, тұғынша әтті үйіз гектар ұрлатыған ұлында өттемет, бұланнан ұрлаты. Өтшіға бұлырын тейді ғаде? Бұлырынғы бұлан толыға ғаде? Бұлырынғы бұламытын толыр бұппы түксі. Оны тұн бұрдығынан дәріктанар қағыстығыларға туық чепшетейлер көрілі Ол қағыстылары министерство өттіптен талан ұрауыд. Кенерге үс направление бардағыңа минеральны өдөбірене ұлаларығар, оны бұрдық сейметін атылағыларығар де субсидия білімден ұрауыд. Бұлырыңыздан әрейді ұлатығы бар, дегпеден хөп. Ото бұл 16 қағысты бұрдығын батаран ұрауыдды? 16 қағысты бұрдығын батаран ұрауыр. Субсидияны бұлана бұлырын. Конкурс түмегінен ауы сайсары ұлан комбикорым оңырықтақ, үстігінші тоннаны. Онына бадаран олырылды қайысты олар. Олады сүрінден ұлған тірі-тірі оларды? Да, ұлған қайысты олар. Оттан бәрі чағына еген жон хен ұлтығылар бұрды? Чағына жонға атылғалдар. Оныттан бағынаны чөлігер түйері үлеті қаддық барар еді? Бағынаны чөлігер түйері үлеті Центр там был на Нуроллар, он облиген заявка 500-900 гектар гектара Нуроллар. Ол отбор түмегінен қайсы ұларсы елінлер ұламыты неме толыровыттен ұларовыт. Ислав Владимирович, оттон бейхак әлін ұлжыттавықтар мақтанда бұд, оны оттон үлігаттегер сетихилері бағарып. Қатас ұсқолатын агролабораториятығар анығы тәрелілері туғаннан ұғыру атағын сылы бұға үйіндерігі ұсылуыбия толыру олықтонны. Абордованияны өріқтәйін национальный барылчатшызден ағылан тұрордылар. Екатерина Мосова лабораторияны тиен көрді, оны көріққа. Қарап ұғыру маскөә бүлін иденіне чоғы күтті бұл күйен баран сиемені олыртыққа төе сирей дейін тақсарын күргіттар анаған чинші елдер. Онтон ауыр еліе Харитонова атын сұрыптақ. Датчы көмөтінен бұр ағыдын мәрі дейір. Прибор сәтті ағыз кертшіге ұйдағына селі старттарыққа сөп дейір. Мұнна өлбіғыт көрдірір, жинген кеслотнығын көрдірір, атак бейға білген пұлашынады. Олен қол бұғыт, оны пұлаш деңгедері батты тұрауыз.
Арас жикти опыту ыталларыгар катас лабораториятыгар услубия же толору ситті қоттым. Үйнайны оғыру атағын бөбейдерге дейін уатан тақсы мөлюен неақтарили, верақтайын националы барылынан таңан тұрордулар. Анығы теплица бір көніңгін бұ биотехнология лабораториятыгар холбатлар. Манна көрір бұ күрдік үйнайлар аларадтан үйе өрі үйнен тақсалар, уанна ұута үйеттен түйен ұғыттур. Манығы оғылар бұруабаға дейін үш салат көніңгін уанна базилиге олартылар, бұрғы болбаттақ синтетикаға, хлопакка, уанна торфаға үйнерен көрділер. Анығы неманы тұттан қата соғылыру себердеқ үнігес клеткаларын араран үйтікчі ондық сорттақ үйнайыны клоннан тарихтақтар. Бастығы қардығыларын мандариндан жәжентен сағалаған муаққа селес тарттар бұттар. Мен земляника алып бұтым. Бес растықта ұстаны мендігі енеді қап, но бес растықты қарын күйті жаң. Үйнайы ото бұтығырата да гроубокс ден аттанар бүтей сабығыла қосқы көрелілер. Оғырду ұу итеніне салғын сая үрдіғына сылы әргетчі үйнәйі ас берехтәяқ. Теплицаттан туақта итеғаға суық бір күрдік сып сылас. Теплицаға үрбағысқадылы терді градуға, ол оны күрдік бұл ұсловетін тәребді. Температурата влажны хайын барда бада байсығындар. Маннық анығы абырудығанияларға майгыннатан оғылыр жоғыз тәрелілері бейлері тұтан қабан оңыран әрелілер. Жағы күрдік бұғылан автомат көметінен салалылар ғына тол күйдуылар. Программата ұланы Arduino ен тоқтақ платформа бар. Оны ұланы язык C++ язығынан ұңырауыт кодын. Климат айын еті әбәті автоматически қайыр ұңыр. Үшіге еден маннық жоғыз тәрелілері жияға ұлан үйнайыны төгілік жыл көріаққа істияққа сөбәбіт. Абырудуаниялары атыға мет ағарыр күқтақ бұд, тойдықына бейгі сколы бұд, агробизнес сколыты болар. Онан қатас асколата бұлырғын ұлсыбыта ұпсан қолабыр болуғы, білігін опыттарын қайуе ұлыстарынан кепсен тарғатан әрелілер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, қатас Чекускай. Білін реклама ол кәнеттен маңның сонуынары кәпсеқпен. Дойды премьер-министрі Михаил Мишустин ипотека төлебірін ачатар ғасырдақтауды. Білігін обычный средний ставка он тантақсы боларды, атын баннарға, бігі агентство бұд. Бұ ставканы әттігілі әттігілі түйірінсіп. Сататыда театральный фестивальға білімнені Нюрбол ұғығар сағаланына. Мені бір өлбек, ғаңа ат, ғаңа режиссердер, ғаңа артыстар, тақықтары демеді. Олық күскерін әу. Намыңа бастың мұсың оқыққы, онына көрілінгі көріктәсілер. Бір әрі әлгі сатылан дияң оқылы. Онына жаққай көн ала, бір бұта аға түйіс көріктә. Сауныры салғы кәпсейбет. Дойды президенті Владимир Путин кәлір 15 сылға Арктикаға тәрілектәқ сударыстыва политикатын сүрін қайысқаларын ұйыр ұраққа әлі баттата докумонға сұруларынан сүрін соруқтарынан олық қачыстыватын үрдетті экономика сәдетін түргететті тулалыр әйгені ғаяқ саннақ нұроттар төріт олары седдерін қарыстағын болалар. Мұны сергатустақ докумонға өрі қачыстыватын тұпсары, жені оты табығыстақтық атылығы, көс олықтоғы жон олары седдерін сайынлары күрдіғы қайысқалар келбіттер. Республика ипотеканнан жені оту атылығы арғи атчаата, аспы сыл бүтіуті әлбәқ кейі докумонын толыттырды. Сөбілен түйерісті білігін тұтылла тұрар жиға атыланар квартира суығын кереті. Мантайынне бәрлібіт ипотека кредитін қаттан ағы рефинансирован неан оғылылар. Білетір болаққа дойды премьер-министрі Михаил Мишустин ипотека төлібірін атчатар туғынан докумонлары табуларға олуңне ұй артатуғыр сарудақтабыта. Премьер салбай атчылары Андрей Белоусов, онна Марат Қосынуллен етеніне кейін бансалайшыта Эльвира Набиуллина құлын тұтыр 16 күнігердері әтейлерін білімнек тәқтір. Білігін обычный средний ставка он тантақсы боларды атын баннарға. Бігі агентство бұд, бұ ставканы әттігілі әттігілі түйірінсіп. Оны тағынан тұқ семейіне ипотека ден бар, рефинансирование семейіне ипотеке. Оны ставка түйтігілі әтті. Анан ирде биледен болар квартира застройщиктан юридическая тәрелтеттен атылығылы бұт болықтақ. Оннатын алты төлі бүрі төлімі болықтақ.
шесть платежей. То она кредитная история на микробит. Заемщик кредитная история тенген чуй болохтах. Бүгүнкү күндө поток бар. Большие вызовы бүтүн Россиядагы научно-технологический конкурс региондагы түйүмөгө Хаңалас Улуугар Алын Наука Академиятынын базатыгар сагаланына Уанага Сулустан Агу Университетинин эделүү сота эксперттер ыйларынан кердилеринен 12 араас кайысканнан проекттерин оңоруктары. Космическая технологияттан беспилотниктерден сагалан генетикага тие проекттери көмүскүктөрү. Федор Кузьмич Попов сырдыгата өйтидилер. Белоруссияга сага саллаатырын көмүс оңого көмүлдүбүт ытык сиригер герой Попов бир дойдулактыры мехаңалсылуун делегацияда тийди. Федор Попов 1921 сыллакка баатырын эхелегер күн сирин көрөн серий уот толоонулар 1942 сыллакка ыңырылыбыта 467 стрелковой полка үс рота тыгыр сулус булатыбыта сага корсун уула 1942 сыллакка Белоруссияны бос Колохунга кеттен Глушец деревняга аннан Днепр рюхторахнга илинен кабур кирсиге биохнеме октор буда. Алтыню омбирис күнүгөр ырканык баарын икки конугунан сырдыктыгына бысты буда. Федор Попов көмүс оңого Белоруссияга көтөрүлдү буда. Герой сырдык атын өйтөтөрүктөр аһынга сага сириттен эдер кадеттер эмет идилер. Канда кимега да нар басыгынан сыжар өйт. Олен кине тынчы тогу сөйлөнүш сылака Хорсун бүгүн оңорогор атоя көмөлөсбүт. Бир Белоруссияга эт Москва корукка Борин Динской поле эмок туут саллаттар ахтан санан ахтахбыт. Театральный искусство сайдарыгар тугуламмыт терэхинге сата фестивалигар белемнене нюрболугар сагаланна. Бутугунан бири делагым Раван Савинов билеңнере. Дорогой народ, телевизорный канал, Нюрбаку Ортагар Клум, Тутар Уан Сеттекун, Тен Хюйбебир, Кунигардери, Уан Бирюс, Тегулин Клар, Хата, театральный фестиваль был, Хата, Утон был, театральный фестиваль Габели, Нанит, Хундан, Нюрбатал, Хезл Джарга, Сударс, Уне, драматическая театра режиссера Алексея Макаровтинка, Стевит, Алексей, Тон, Утон, Утон, Джатон был, Уан Бирюс, Тегулин, Литлар Денет, Тюйт, был фестиваль, Маннатона, Хантан, Каттакалихтари, Унатон, Белем, Нанит, Табрин, Хаддах, Барадорари. Ага, дорогой народ, был фестиваль, был Антогони Султан Литлар, был фестиваль именно Бухахахарин, Хангатак Эдер таланнарын, эдер режиссердарын, драматургдарын, артистарын тахарар фестиваль болу. Буманта кинне кыраттананнар. Дальше ырак Россия курдугу ревиннак, анды дугада таханнахы гэта калар. Ата бу фестиваль бу тэрэхэмэ полуаны жа, үлэханнаха жа нырттык бара турар. Беремнэ жавыт, анты билин уже финишная прямая, уже чугаханы ревит. Окурдук бұйыл болуаны театр Оланхой калэн кыттықта, Саха театра, КМНС, эти гулуннар, Нерингури театра, Мирный театра, он агики студионнар калэллэр. Бу фестивальгы именно бу ханга аттар, арылалар, эдер, бу жа театраны эгега үлэлэнэрэр оғылыр. Аттар бұйыл болуаны, бу фестиваль бұл болуаны олог эми эдердерге дейін. Кайыр, онын бұл бұйылғы бұл кәлбіт театр үлгеттердің механық бір өлбек, ханға аат, ханға режиссердар, ханға артыстар, тақиқтары демет, олық күскерін әбет. Алексей Тон, вы единственный махтановый, вылагать эти хилеры варован. Кунды көрешілер бүйінгі хонын бұты бұқырдық, бүйі береді бүтін көтерін көрер болуын, ханызгі берге көрсі өкка дере. Аспытрымдарга намулугар снежный парк ден сынялан парката агылынна бүгүн улус жалтатын онна предпринимательство салатын көгүлэгинен карнан оңокка агас турнир онна көрүлүнгө республикадагы көрөк ыйтылынна. Саскы күндерге үктемит үйрүүгө жон серге санаты көтөгүлүлен ыры тоюк жээрэйин мастардар деревнедергер сынялан парк атарылынна. Манна икки республикадагы терэхин теңинен ыйтылынна. Ол курдук саха силигер спорт саңа сайданерер көрүңөр көрүлүн күрөгар агыс хамандыгытынна. Оньюну бахай бүджон кар түйө турарын аксы бакка олимпийскай бравланан оньятулар. Тас олимпийскай тас денес. Бу андай дуга бир эрэхэлгэ Сатландия оңолла. Он на джакайхана лах, бирбута ага, хистохинча. Российская федерация по керлингу, бихи федерация бутыгар, он алтаха лака белахтая бидете. Он нюхи девыпу. Бару ласыган, улустан улуска ванны бара.
Оню түмігінен өйе бүлі онынна мұлығын қолбамын қамандады күйілағынан тағысты. Бүкірағы тенгенен қарының оңықы 15 мастер кәлін таланын жоғырын көрдірді. Күттатшылар әрдеттен білімден мет 2 метрі үрдікті қартын көңіл темеға үлелетілер. Егіне бұлан бұғытынан оқылып көп бұқта снайпер. Оны бұл оғыта мен снайпер, сене мен снайпер деп көрді. Бүйтінен қағыл Сарсырдатан сағалабыт жон күн кирите үлелерін түміктәтілер. Бүкін таланнақ жон илетінен 15 қарынан оңғылыбыт айымне шочолылан тағысты. Дегіттер жоғырдарын сатабылларын көрдерін күйілағынан, мәңе қаңыласын сылжар аға онна уол Альберт Архип Скрябиндар күйі сұлуға дейін үлелерінен тағыстылар. Бұл тұстайлы әрем бәм ордым, олым бұла ол кәнінен фонын. Хәтті 15-тен ол сұлыс ұзнаме күйі тоқтырын ортады. Он кендигеринек эми барлиевнек тохтурун оттада. Оңоктурун отта. Каз бирди мастер талбыт темелерин толору арыян мындырдык толкуйдан оюлан картан оору искусствотун жон серге көрүүтүгөр калырдылар. Юрген Романова Иннокетик Рашапкин сага телевидениете намылууга. Тыасирин ушуталларын бүтүн Россиядагы 400 сылжыбыт илинеңер улуустарын делегаттарын кытары Феодосия Габышева көрүштү. Мана сака асыр төлөг учуталы Георгий Сергичев сүз сылыгарын аммыт Оскула Тулам, Төгүрүк Остолга, Кени Төрүппүкүга Галина Олесова кытыныла. Кени учутал династиятын билигиннерен агатын өтөн камнаган сыйлы сырдатта. Георгий Сергичев курдук үрөккетте эне тыасиригер терибит улаган салаатчылар опуттарын бүгүн эргилден анаран көрдү. Эдер салайчылар гатухайан истин кепсетини тередилер. Мэхан алсулуғын салаттата уанна уэрэгари управленты 2-тыхынча хүтбөтө сылгадеры улуус 12 сколатыгар уэрэгари цифровой эгеде диян программаны келлері үлэнэ ытар. Былғы сылга бийкке сколага үйнү точката ағылара бланынар. Салга андойды бұлғанятын сэмсетіл береге коллегам Чакур Гаврилев рытар аныски береге көрсе қадері. Бүтөн күн болун андайдуну анаарын баалактар. Жадоттор коронавирус вируспут андайду экономикатын таңдарын тарданырар. Эбитин сирия сирия айдана не пыңытыгар дөспөп болу барытай тинне жаяр. Ха саанын ырттаха мыннык. Коронавирус вирус амбастыкындан омуннан дитаха орто дөйдуну барытын ахата таңындар олорор кытайга хабыдырлабыда. Жон ырытыен ден жетигар олорор фабрикалар үллебеттер бел интернетинен кытай товарын бейгатласпап болуут. Хама хүрүнө акциялар рыноктара таңдара акырабыда. Халгы Америка онна Европа акциялары 12-13 бүрген түспі дөйіп болуғаны бәғаға не пыңын тақсан өсті түсті. Россия онна Азиаскай биржалар әме. О күрдік аны не пі сынатыгар асы бәтін саға берен тем марка небі барелін 4-15 долларға атыла ауыттыра. Иті 9 бүрген түспі тем болар. Аны 2 тұғын чағысылағы кризіскі мені ағай тесігін атаң нәспет. АПЕК-тен неп қостаушы дойдылары онна Россия асбыт дәнелігі атақтасын оларын Кайен бирана келбетилер апыгы кытта неп костур бутун биһи бар сыхта деп. Төгә тылы бутый, төгә жере костур бутун төһәре бит иде. Апыгы качатар кәм бит батча булар деп холобура киннәр балтара миллион тоннага жере күн айты төһәре кәдә биттер. Онтын атын Россия он атын дойдылар 500 тыгынчы тоннага жере эгелин деп биттер. Ону Роснефть белеметәк дим булды. Той такка хүрүн производство идна Россияга бар. Аны чепчиги гына американская сланцевая небе рынактан тейтие ген ханабыттар. Оларен саудиттар Не пыңытын өсті төйеділдер. Хәрі білдеділдер дейі қойап. Сауди Арамка ден ұдарыстығына кампания Хүрбә ұлыстада қан дөкөл бөтә қынатын берем онына күнгі 2 миллион барелгі дері, бошкаға дері қостырбын латынырым деп әйелдер. Білден тұрар, ити қостынар, ити дойдуға, ити небі Хүрбәчі долларға дейі қостықтырын төп. Оның күні айы Россия 100-105 миллион доллары хүтерер құтталлақ кен әтәлілер. 2-16 лақтан бар апығы күтті доғырып бүтті, Иннекінен 2 түттін қостауыны әлбәтір сытылықты ақпыт. Иті барыта ғынаға жайар. Аны тұран не пыңата түсті дағыны доллар бұт тақсар чинчелек. Бұ көрігі күрдік не пыңата түсті дағыны доллар бұт күхілі мүнен бетіленбіт үйе тақсар күтталлақ. Дағыға международный валютный рыногар доллар бұт қайы хақ хәтті он үстен тақсы бұт, онтын евро ағуын төт бұл бұт. Иті білден тұра Центробанк курсы бол батақ. Акциялар таңдыры хақ кірір производство атчы тұрар кемегер Не барын сыната 4-4-5 боллагана доллар бут 6-10-ага 7-10-ага тие дидилер бит. Аны эсе коронавирус вирус бут бар. Ол эмеже айдагына доллар бут өссө үйдөн сөптен беге жакана бут. Кулунтар бастыгы күнүгөр Путин барыбыстыгын мунян баран хүбелесте. Андай дөкөнүм ката таңнар төстөгөнө
хайдах бола биттен. Оны урнулык ачылах бит, онан тулук таях биттен болла. О курдук национальный баргары фонда бутыгар 3,4 миллиард доллар дах бит. Онан доллар ахарабара дөтүгенгер, ите курсу аны тоқ бутын сөпсін тарабан нүнгі. Аны үп министресі луанап, бюджет бағақ беге эрізер бәлах бит, бәл не пыната 30 доллар боллағана, төт сылустата беге роскоттар бутын холкутыға бұны ықпыттен кені ос көп бұд. Бюджетке бей бұрағыла бар. Уралстен неп хыллағы орты ғынатын бұғалылар. Ете неп бірен маңката ағар тепчекке қолы бұра бұйылғы бюджетке барелы 4-2 уралстен долларға, уралстенге біс бұдтар. Неп ғынатан мантан үрдік боллағына әбей келбі қатшы барытынды националіне барғары фонда бұтығар барар. Пәтінстаға көрдер үйінден урал сығыната 4-6 долларға барел долларға тәңнес бет. Онан Бехетер бетінен 2 тұғынша ағысылла кризис бит әргейе құрдық, ғылабыная не пыңната оның бұлғыра болды дейін бағырық қайын. Аныңызге береге көрсе қадері.